对，OK，很好，嗯。枪车，枪车了，那边。不好了。没关系，不好哎。马辣椒掉，马辣椒掉，对不对？还没洗洗香啊，洗太香好呢。啊？还袂薯条，薯条上好尔啦。那条上好的咯，别晒啦。薯条都好诶。不可以，这样是条。薯条都好。这样是条不好啦。薯条都好诶。我最爱薯条，都袂薯条。妈妈叫我吃掉哦，不会，不可以啊。薯条香好啊。吃掉香好。哎。不行。香好，我没敢烤啊。香哦，吃掉香好哎，不行。这阵子回去，都不舒服，懂吗？不舒服，不舒服，有按摩不舒服。那都爱薯条，都没薯条。特别吃吃久，阿妈叫想吃条好，我叫不好。要几百岁啊？九十几岁还袂死跳？别晒啦！咱有啊，咱六七十岁啊，就死跳就好啊。有老人家要讲这，高兴高兴啦。不好了。哎，什么东西我该吃，什么东西讲这，对不对？不好。薯条想好。啊，这样是条想好。薯条想好。不行。太棒了！这个比较好舒服，对不对？阿妈教这个好舒服啊。好舒服，好舒服。好舒服，好舒服。放弃好了，放弃了。他们还没有。今天礼拜一，老板娘很忙。啊，我试试，老板娘出去，我试试东西啊，对不对？我试试哦。老板娘天天煮鸡，我煮鸡心思就好。等老板煮鸡啦，烧馒头，要不要烧馒头？不烧面包。面包多好啊！好了，我要烧面包就一样。我烧一个半，阿妈一半。阿妈烧一个，我烧一个，好不好？好，就我一个。itu teman-teman nenek minta dipijet。dia ngomong nenek ngomongnya setiau siang hau pusing puhau setiau tu hau ni kan ama jang semua setiau siang hau ama jiao setiau siang hau puhau setiau siang hau ini we ama ini we ama sendi dian jiao setiau siang hau pusing不可以讲这个。不可以讲这个，这我都安尼都不舒服阿妈讲身体不舒服。
知道吗？阿妈是阿妈身体不舒服，每天按摩也不舒服。不舒服啊！敢你听，不是我讲的，被阿妈自己讲。薯条想好呢，啊，都没薯条，怎么办？也不会，不要啦，不要吃掉哎，等一下，为什么吃掉哎？在家里高兴跟我一下。薯条做好。等一下就去庄里那边哦，对不对？庄里也嘛是。哎，老板娘跟老板很好。很好的哦，很好啊，我都不舒服啊。你看哦。老板跟老板娘都很好的啊。不是我说，不是我说，不是我讲，特别阿妈自己讲。啊，你嘛很好，你嘛个照顾个很好。嗯，你看阿妈自己讲。嗯，对呀、啊。嗯，们知道大哥，大哥们知道大姐跟二姐稳定来阿妈。啊，因都拢，大姐讲因拢未使出来，拢无来嘛，拢无来。你讲跟大姐。你讲啦，跟大姐跟大哥。啊，二姐讲伊要来因遐，囝甲讲唔好坐车，叫伊莫来。讲伊足想我诶。啊，这大姐伊嘛未使出来。未使，全部未使。拢未使出来。现在不可以了。等你单起来，还没有好啦，对不对？对呀、啊，就讲拢未使出来。特别不可以讲我想失掉哎，我失掉想好不行，这个别塞了。你叫上帝，阿妈叫上帝给健康相助啦，没办法。薯条想好。这大爷，这个阿妈自己讲，阿妈因为阿妈身体很累，不是很累工作，我是很老。哎呦。老板娘讲，即马薯条做不好啊，干那少少尔，拢无通创。我讲无要紧，薯条啊。好，要阿妈忍耐哦。嗯。如果好当阿妈吃，我按摩好不好？好好好。等下中午食什么，我给阿妈食，好好煮。好好。薯蘑鱼跟什么？跟鱼跟，不要太多肉，肉不行，老人家不可以太多肉哟。好啊。鸡肉都可以，牛肉都可以，牛肉不行。鸡肉跟鱼，对 ，OK OK， 中午吃什么？好了。随便你，看你煮什么，我就吃什么。好了，煮煮蘑菇，好煮好煮。好了。一豆一豆一豆一豆蘑菇一豆。什么？一豆啦。什么一豆？啊，等一下我给阿妈干，我讲阿妈有点不懂。好。OK。好，拜拜。拜拜。拜拜，拜拜。啊 ，OK， 上去哦，好不好？好好，上去上去。啊，itulah teman-teman ya, nenek saya dia merasa sudah umurnya sudah apa merasa umurnya sudah sangat tua, dia menginginkan mati akan lebih baik, lebih tenang, lebih enggak tersiksa seperti itu badannya, karena dia memang benar-benar lelah, bukan lelah karena apa, lelah karena sudah terlalu tua.Kayak gitu, tapi saya selalu memberikan dia semangat. Saya kalau kamu mati saya akan nangis, kayak gitu. Di rumah pun gitu, seperti itu. Jadi saya nggak mengada-ada. Kalau nenek saya itu inginnya bilang mati itu akan lebih baik karena badannya sudah tidak sangat kuat gitu loh. Nenek saya dan nenek saya itu inginnya istirahat dengan baik dan tidak ada yang mengganggu. Maksudnya gini loh teman-teman, kemarin itu kalau di sampingnya ada orang kerja.Dia istirahat, dia itu pikir matanya itu picelai, tapi dia apa hatinya itu nggak tidur seperti itu loh, jadi membuat dirinya itu tidak enak badannya itu gitu loh, kan tidak nyenyak kayak gitu tidurnya kalau siang loh ya, kalau malam dia otomatis juga tidurnya cuma sekali sepertinya 15 menit dia harus bangun kencing seperti itu.Jangan dikira loh kita itu merawat orang tua karena nenek sudah bisa berjalan. Emangnya nenek berjalan sendirian seperti itu ya teman-temannya. Sampai jumpa. Saya mau ke atas dan nenek sudah mulai mau sarapan. Bye bye. Sampai jumpa. I love you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.